Ног лӕггад паддзахадон лӕггӕдты порталы. Йе ххуысӕй бирӕсывӕллонджын бинонтӕн сӕ бон у 450 000 сомы онг ипотекӕйы хӕс бафидыны курдиат бадӕттын. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дом РФ. Раздӕр фиддон райсыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн уыд ӕрмӕст кредит цы банкӕй ист у, уырдӕм. Уырдыгӕй та ӕрвыст цыд паддзахадон ӕххуысы оператор Дом РФ-мӕ. Гӕххӕттытӕм ӕркӕсыны фӕстӕ-иу компани хӕс бафидыны хыгъдмӕ ӕхца бахаста. Ныр курдиат паддзахадон лӕггӕдты порталӕй комкоммӕ ӕрвыст цӕуы Дом РФ-мӕ, кредитор ӕмӕ ӕндӕр ведомствӕтӕм домӕнтимӕ иумӕ. Программӕ йӕ тыхы бацыд 2010 азы фӕззӕджы. Спайда кӕнӕн дзы ис 2010-ӕй 2023 азты ӕртыккаг ӕмӕ йӕ фӕстӕ гуырд сывӕллон цы бинонтӕн фӕзына, уыдонӕн. Кредитон бадзырд хъуамӕ фыст ӕрцӕуа 2024 азмӕ июльмӕ. Фиддон схардз кӕнӕн ис ног ӕмӕ дыккаг хатт уӕйгонд цӕрӕнуат балхӕнынӕн ӕмӕ хи хӕдзар саразынӕн ист кредит бафидынӕн.